ningkan pho kepleng lo. Train pasang selang non ta. Alangli hang thulo, radio di. Itum aphan radio nangron krai dolang le. Non alom BJP atum korana lo itum development keklem. Ritar le moi, list iri nangpo. MP election nangkele lo pota ho, tobe no amonit nangthan. Oh. Tobe no amonit nangthan lo development korana ma keklem. Ritar le ta mo lahai kado benang ko pu. A development si ave de. Di. Lapu ke helicopter. Di. Helicopter besarang isun. Pu ke rat ke dormoha kelongle. Ani kisung. Terak re ma di. Lasi ilitum thekdamlo. Tuliram Ronghang la-an kuti kethom phli ahem. Chardon. Chetheng rai rai chetheng phun phun si. Non abang ahem avela. Ha quarter si kedo. Di. Cheketap tap itum jongsi APHLC jongsi arnam arni nangkethan pulote hedi ho. Itum jongsi council kechari longlo pulote hedi. Ahem ave lake. Kali ma kalang. Oh, ahok alam lake. MP nanghai langlang the itum asar J I Kathar. Alangli tibul keteng bo Diphu si. J I Kathar sar abang Delhi si tibul tengji. Hei, ahok lo lake. Hei, Ronghang sar ho. Nang chokche dei ko. Weh, ha Delhi avelo phone nanglo pu. O sar. O sar to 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 sar. Apor avelo chiklo jongsi ke avelo chohong thara ratu. Lasi election pu alamthe itum chini peme nangji vote kejok. Non nanglitum dam nangdunlo la-an arni keso pen lang kang-ik kangchir kelang-ik. Election apor ahut vote kejok ahut hedi Teron hem eneng aphan ta chinilo, Tisso hem eneng la chinilo, Arongpi hem nangte aphan ta chinilo. Hala pharo pho komane nangpangkep cheklo ta hedi. Avelo lake tingne lap titi. Lasi lason klem nangne ilitum. La vote kejok itum chepangbo nangne, la vote kejok helo itum ajakong lo. Hala helo itum kenangji. Lasi, J I Kathar aphan nangtum vote jokpo ma? Jokpo ma? Pharo isi nangpi ta kroikrelo ma? Pharo pho nangpi ta kroikrelo ma? Suri isi nangpi ta kroikrelo ma? Suri kep kan te? Choro lo kardom. Choro parpik lo, ilitum APHLC songjapo atum ke lam kethan tang kringkrang saide. Si non abang ako puthot alangli thandet pen aphi puthot ako ilitum mesen alam arjupon thulonang. Central Committee lamjai sarpo sar Angtong Ingti Kathar aphansi non neli alangphansi apor pipon thulo. Hello, hello. Oh, to. 46, 46. Chogi neli unan lake minute ke training bong patangpo. To. Aphrangsi pini Korkanthi Constituency Committee kepatiri pen dak Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei lapen kangdang amei along mei charipon mei ahemphu kehai lapen labangso amei along nangkachetongdun ilitum tiripi along ameiphu kehai J I Kathar pen kechenglo, kongchunbang kehai Sarkiri Rongphar lapen ilitum tiripi along so-arlo asongjapi kehai Pi Rita Kramsapi pen kechenglo, ilitum klem abrap songjapo songjapi kedo-an lapen anparta me Diphu LA, Howraghat LA lapen Vothatlangso LA along ameiphu kongchunbang pen kechenglo, ove kimi ameiphu lapen kongchunbang pen kechenglo, songjapo songjapi, anparta me nimarli asongjapi kedo-an, lapen dak nelitum hongjai along ingni raprap asongjapo songjapi kedo-an, lapen dak nangkachetongdun rong asar, rup asar, kethe keding, duhoidi duhoijang, lunsepo lunsepi, riso nimso aklimang phar kadokave aphan neli ning aklongsi pen ning kangsamnei kardom pajirlo, kardom. Lasi pini kejasemet pet kangdang amei apotsi pini dak labangso asong along nangkachepahamphangdun mate jakong horang nangkebatdun abangphu lapen abangpi atum aphansi neli jasemet pet panonglo kechengsi alamthe abangke. Lasi nanglitum pini khei aphan longri aphan chematha pen nanglitum asong che-o pen pini ladak nelitum along nangkarjapdun thek, ining nangkapathedun thek, to pini ilitum edet elongri aphan klemlonang, mo kevangji a-ove aphan ilitum chesonglonang pu pen nanglitum dak nangkarjapdun thek apot nanglitum kadokave aphan nelitum asong ahin pen ning aklongsi pen ning samjin pen chodengponlo. Lapen kevangjilang arni an sitame nanglitum Thengpi arong thepo asonsi nanglitum angkur thepo thepo chesak het pen labangso kachesong jutje tik ke nanglitum nang-arjapdun thippo pusi neli ning thelo nanglitum kadokave aphan. Lapen non adunthu alamthe abangke lahelo. Ilitum kachesong alamthe si neli pini jasemet ardi pipon ingtung. Kachesong pen ilitum pachun un lapen labangso kachesong pen ilitum kesung keduk keboi alam do-an ta ilitum chepajok un pini arni lapen kevangjilang arni an ta itum chepajok un. Halabangso alam si neli pini ardi pipon ingtung. Labangke kedamtang Punjab along aphurkimo non helang bangso alam, halabangso alam si neli pinpur pon ingtung. Kedamtang Central Committee non kacharibom BJP sorkar atumlo. Alanglitum kacheparai pon Farmers Bill pu do, labangso aron ke lake sai katiki atum arat aphansi kapinchong pon isi aron. Halabangso aron sai katiki arat aphan isi henodak angthek langronglo. Amatsi Punjab along sai katiki arat atum chesongdunlo. Labangso aron ke nelitum kroine lapen labangso aron ke nanglitum chingsekvek nangji pusi chesonglo. Alanglitum chesonglo, chiklo jon, chiklo jonni, chiklo jonthom, chiklo jonphli pusi dambom dambom chesongbom dambomlo. Ahem ari che-o-et, ahem pen tractor, gari, motor cheponsi tovar along kedam akedam. Inut aphan pithilot sangse, banghini aphan pithilot sangse, bangkep thilot sangse, bang ingkoi thilot sangse, dambom dambom chesongbom aningkan plenglet. Lapu-an chesonglo non pini arni Central Government pulotangte India adet angkang thethe bibi along ke kangtang nai sorkar lo, halabangso sorkar aphansi sai katiki arat atum alo pachingsek dak un pulotangte nangli pen ili un-edetji ma? Halaso alam ilitum matha sinang. Punjab along sai katiki arat atum, sai katiki arat atum kachesongsi Central Government atum alo chingsek nangdak. Lapu-an ajakong do. Lasi pini arni Karbi Anglong arat kedo-an aphan ili aning kapathek kangtung ke lahelo. Ilitum akesung kopilo? Ilitum akesung ke lahelo, pini Karbi Anglong along khi dat kedo-an, council asok puru along asok kedo-an ke pini arni Karbi Anglong along kedo Karbi arat, tribal inglong aso arat aphansi panong pilo. Dak sok puru along sok ko-an ma kedo ke nangtum le chethak non chebak non, nangtum le chojunra rengdok rengni donon pusi kapanong asok puru lo dak. Seta pini arni ke kachari kachalon atum kethekthe kachinine pen ajok, halabangso sok puru along ke pini arni ke ha Bihar pen le vangta hoton beleng cheponpo sok dambuk, ha Orissa pen le vangta, ha Jharkhand pen le vangta, ha West Bengal pen Bongali le vangta, ha council nudampo hoton beleng cheponpo sok dambukpo, ahem chotokpo chopo lasonsi labangso sok puru ke chiphujam ojampo si pini arni ke Karbi arat lapen inglong arat atum abangke pini ke chetangdedetlo. Lahelo. Neliphan minute 4 pusi apor nangpi, seta mo het pen neli langlo, jok ta minute 4 apen ke apor patang un-e, lasi neli ta minute 10 bak ke apor nangji, neli ta patang un-e dei. Lasi don atum, kesung ke lahelo, kachari kachalon atum komat aphansi pi nangji ma, mat aphansi bak nangji ma, la chinine pulotangte laso akesung ke jut un-elo lake. Lasi pini arni APHLC asong kachesong ke lahelo. Labangso asok puru kehon atum ke ilitum khei det longri kachematha thek atum le hon he pulotangte non ason chiphujampo dak ke. APHLC asong nangkacharilo pulotangte halabangso arni pen abangke Karbi arat lapen inglong aso arat pen anut kaprek ke hoton beleng cheponra dak ke sok ke endam thek un-elo dak ke. Laso alam abang nanglitum ning arlo chibipon iknon. Neli ahin pen kachiningriji abang lahelo. Lasi neli ake-ong alam ke ningje pon un-edetpo. Neli non ethe aphuthak ningjelo pulotangte lake anpar ke minute 10 kelitpo, lasi neli ningje ponpelo. Muthe pini abangke nanglitum aphan dak nangkachetheklong kadokave arat aphan ARG mumang kachetheklong. Lapen itum ning arong pen labangso amei kedolong neli ning ingsampiklo. Lapen kevangjilang arni an sitame itum kachesong pen ilitum akemang ke pichunvek nang, halabangso abang nangtum ning arlo laso aseme ke dengpon iktha neli ning kachiningri abangke. Jongsi non ave, non Non apor le nangli pen neli arjap thipthek pulo tangte don atum rap atum matha iknon, penap penap dik arni ke labangso alongri, labangso alongle ke ilitum chijinso meme angdeng lerokji. Halaso arni aphan ke ilitum chonghong nangnelo. Non helo aporlo. Dak democratic adet along ke bang ke aphai si kelang. Komat atum si aphai ke-ong ma, halatum alam si arju nangji pu. Areng kelok pen kipu ke lahelo, majority must be granted pusi areng kelok alam pen palamthe dam. Kipudam ke aphai ke-ong arat atum kopisi kaningje ma, halaso alam si chedondun nangji pusi kipu. Lasi dak Karbi Anglong arlo non ason bang nanglut jam, nangchiphu jam, jokta khang bang ave, jokta tendun bang ave, jokta khang bang ave pulo tangte pini arni dak, penap arni dak abang ke bang akhei dak nangplenghetpo, bang akhei nangplenghetlo pulo tangte ilitum jer sovet amonit atum ke lake jong ele Karbi Anglong pu hangsar lang seta ale avelo lake. Ale kavelo pu atheke ne mo he ningjelo. Aphai ke-ong atum kopima kaningje halatum alam si arjupo. Lasi ilitum le aphai chepe-ong nang. Lapen kejutsi alamthe bang lahelo. Kevangji lang arni APHLC asong pen kachesong lapuson si angdeng pale dampo. Karbi Anglong Autonomous Council atum 2027, 2027 aphrang aphrang Council a voter list pen keche kebe amen ingthanthe pulo tangte lapu-an si chesongpo. Hini atovar Tuliram Ronghang ake hai kachari asorkar hini atovar chongvai iknon. Keche kebe konat aso amen si ingthanji ma, isi atovar lo, lapen hini atovar abang ke kachesong arat aphan si apran enji ma, la hini pen atovar. La hini angbong kolba chongvai. Amen si kangthanji ma, keche kebe amen si kangthanji ma, ma nelitum apran si ke-enji ma, la hini angbong chongvai non. Lahelo itum kachesong nangji ke. Lasi neli lamthe pi-ong-elo, kadokave tame nanglitum arsikjit pen nangkajudun thek apot, neli ning aklongsi pen nangtum aphan kardom pajirlo. Kardom. Choro parpiklo sir, nangli.